Dewch i ni weddio. Diolch i ni, Dio Dduw, unwaith eto am y fraint o gael dod i ti. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti i dywallt ysbryd glân arno mi, ddod lawr un plith. Ro disgwyliadau mawr yn ein cylonau ni yn y dyddiau tywyll yma. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. A fi'n hoedfa nesaf am hanner awr wedi 3 sil nesaf. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau i fethu cymryd casgliad ar y sil. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiaid. Nawr yn agosau mae'r gynhadledd haf, oedfaon yn dechrau nos lun 6 o Orffennaf hyd 9 nos lun, nos Awrth, nos Fercher a nos Iau, oedfaon Saesneg eu hiaith, ond fe fydd oedfa Gymraeg eleni eto ar-lein, ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Felly y gobaith yw fydd ar gael ar ddechrau'r wythnos ac yn gallu gwylio pryd bynnag y bydd yn gyfleus yn ystod yr wythnos. Gydewch ni droi at air Duw, at lyfr y Salmau, Salm 30. Salm 30. Mawrygaf di o arglwydd, canis dyrchefaist fi ac ni lawenheuaist fy ngelynion o'n plegyd. Arglwydd fy niw llefais arnat a thithau hamiacheist. Arglwydd dyrchefais fy enaid o'r bedd, cedwaist fi yn fyw, rhag disgyn ohono fi'r pwll. Cenwch i'r arglwydd ei saint ef, a chlodforwch wrth goffadwriaeth ei sancteiddrwydd ef. Canis enid fechan y bydd yn ei lyd, yn ei fodlonrwydd y mae bywyd, dros brynhawn yr erys wylofain, ac erbyn y bore y bydd gorfoledd. Ac mi a ddywedais yn fy llwyddiant, ni'n syflir yn dragywydd, o ddaioni arglwydd y gosodais gryfder yn fy mynydd, cuddiaist dywyneb a bîm helbilus. Arna ti arglwydd y llefais ac arglwydd yr ymbyliais. Pa fydd sydd yn fy ngwaed pan disgynnwyf i'r ffos, a glodfora llwch di a fynega efed y wirionedd, clyw arglwydd a thrigar hawrthyf arglwydd, bydd gynorthwywr i mi. Troais fy ngalar yn llawenydd, i mi diosgaist fy sachwisg, a gwregysaist fi a llawenydd, fel y canof yng ngogoniant i ti ac na thawo o arglwydd fy niw yn dragwyddol ydd folianaf. A bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron ac i'n bod yn gallu dod at y ti trwy enw a trwy heiddiannau i'r arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr, dy fab di o Dduw, yr un a ddaeth yn ifydd o'r nef i'r ddaear yma, i le y bydd yn ei wrthod yn ei gysau ef, yn ei groeshoelio ef, un byd sydd wedi ei gysau erioed, o'r cychwyn hyd nawr, o Dduw, i ni'n gweld y casineb yma tuag ata ti, tuag ata air, tuag at y ddydd, o Dduw, tuag at yr efengil sanctaidd, tuag at yr arglwydd Iesu Grist ei hun, y fath atgasedd naturiol sydd yn enaid dyn. Ac o Dduw, i ni yn galw arna ti, i weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith. I ni'n diolch am y ffordd o rwy ti wedi gwneud hynny yn ein gwlad, gwledydd y byd, ond hefyd o Dduw yn ein bywydau ni, i ni'n gallu tystio i'r ffaith i ti'n tywys ni o dywyllwch i oleuni. Ond o Dduw, i ni yn galw arna ti i wneud hyn ymhlith eraill, ymhlith ein teuluoedd, ein cyfeillion, cydweithwyr, yn ystrydoedd, yn ein dinasoedd ni, yn ein gwledydd, ein byd ni o Dduw, a byddwn ni yn cael gweld unwaith eto, y dylaw di yn rymus ar waith, yn agor llygaid y neidiau, iddynt weld ei hangen am waredwr. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, dim ond ti sydd yn gallu symud enaid, dim ond ti sydd yn gallu bywhau enaid. Ac felly o Dduw, i ni'n galw arna ti, dywallt dy lan ysbryd, y bydd ysbryd di ar waith, yn gweithio, yn achub eneidiau, yn tywys dy blant i'r man yr wyt ti am i ni fod. Maddau i ni am ein crwydro cyson. Maddau ni bod ni'n troi o naill ochr i'r llall mor aml ac mor hwydd. I ni'n gofyn i ti o Dduw, i'n harwain ni ar hyd y llwybr cil, ar hyd y llwybr yr wyt ti wedi'n galw ni i rodio ar hyddi. Helpa ni i fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. O Dduw, i ni'n cyflwyno felly ein hoedfa yma i ti. I ni'n gofyn i ti roi nerth corfforol i ni, o Dduw, i dy geisio di, i ni'n ymwybodol o'r blinder corfforol oherwydd y gwres ac i ni'n gweddio, o Dduw, y byddu di yn peri, y byddwn ni'n cael ein nerthu goruwchyn i dy foliannu di ac i ddyrchafu dy enw di. Ym mhob ffordd y bydd ein holl berson yn gwybod beth yw gwir addoliad yn ystod yr oedfa hon.
o Dduw, rho disgwyliadau mawr i ni. I ni'n gwybod o Dduw mor hawdd i'w gallu dod, a heb dod ag unrhyw disgwyliadau, heb disgwyl y dylan ysbryd i fod yma'n ein plith, ond o Dduw, i ni'n gweddio y bydd na brofiad i ni ddim wedi brofio o'r blaen. Y bydd yna brofiad y byddwn ni'n gallu tystio heno wrth i ni ddychwelyd adre, y byddwn ni'n gallu dweud yr oedd yr arglwydd yn sicr, yn bresennol yno, mewn ffordd nad i ni wedi brofi, yma yn ein bywydau ni hyd yn oed o'r blaen. Dy fod ti wedi dod i'n plith ni yn yr oedfa fach hon, o Dduw. Dyna fraint bydde hynny, nid clod i ni o Dduw, maddau ni os oes unrhyw awydd yno ni i ddwyn y clod oddi arna ti, ond o Dduw, dyna fraint bydde gallu dweud dy fod ti wedi bod yma yn cynhesu'n cylonau mewn fath ffordd fydd yn trawsnewid ein bywydau, teir di'n plith, bendithio'r holl ddydd, i ni'n gofyn i ti weithio yn ein plith trwy gydol y dydd ac y bydd ffrwyth i weld ac y byddi ti'n cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, diogelan amser nawr, bendithio ni, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni wrando ar recordiad o emyn rhif 459, 459, gwell dy drigaredd di a ddedd na'r byd na'r bywyd chwaith, ac ni all angel gyfri ei gwerthu dragwyddoldeb maith. Gen i aros ar ein heistedd i wrando ar recordiad o emyn rhif 459. Fyddai'n testyn o'r salmau, Salm 30, ac fel testyn yr adnod gyntaf, ond edrych ar rhai o'r adnodau cychwynnol o'r salm. Ond yr adnod gyntaf fel testyn, mae rygaf di o arglwydd canes dyrchefaist fi, ac ni lawen heaist fy ngelynion o'm plegyd.
O'r cychwyn mae'r salmydd yn clodfori'r arglwydd yn ei ddyrchafu yn ei foliannu. Ond nid yw'n wir trwy gydol y salmau. Mawl canu clodydd yr arglwydd yw'r salmau. Ac yma mae'n dyrchafu un, ni ellir ei ddyrchafu. Hynny mae'n rhyfedd yn dweud ddyrchafu un, ond beth mae'n ei lygu yw does dim modd dyrchafu'r arglwydd yn uwch nag yr ydyw, gan fod yr arglwydd yn bopeth y dylse fod. Does dim gwella, does dim cynyddu yn yr arglwydd. Mawr ydyw ym mhob agwedd o'i berson, ond mae'r salmydd yn datgan fan hyn, yr hyn sydd yn wir o'r arglwydd. Mae'n ei fawrogi fe yn y cyd-destun hynny. Yr wyt ti'n fawr, yr wyt ti yn ddyrchafedig, y ti yw'r mwyaf gall fod, yn bopeth gellir bod, yr hyn sydd yn iawn. Ac o gyfnod anodd iawn fe ddaeth yr arglwydd ato. Ac yn rhyfedd, mae'r salmydd yn mawrogi'r arglwydd gan i'r arglwydd ei ddyrchafu fe. Mae'r arglwydd wedi dyrchafu'r salmydd allan o'r cyfnod anodd yma. Ac mae e am ddiolch. Dyna beth sydd fan hyn. Mae e'n diolch i'r arglwydd yn ei galon. Does dim syndod bod yr emyn fach yna i ni'n canu yn y Gymraeg, diolch i ti yr holl alluog Dduw. Mae e'n llawn. Sicr, chi'n mynd gallu galw honna fel un o'r caneuon modern byr yma. Mae y mwyafrif o gapeli'n canu bellach. Mae popeth yn yr emyn yna. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. Mae yna ddyfnder yna, does? Mae yna rhywbeth hyd yn oed yn y dôn. Mae yna rhywbeth ysbrydol yn y dôn. Mae byr yw e. Mae yn sicr yn emyn go iawn. Nid y fath o beth i ni'n gweld heddi. Nid y fath o donau ni'n gweld heddi. Mae yna fawl yn does. A dyna math o beth mae'r salmydd. Mae e'n diolch i'r arglwydd. Mae e'n chwilio am bob un cyfle i ddiolch i'r arglwydd. Mae e'n rhyfedd. Heb ddweud gormod, mae e'n anodd deall y garfan sydd mor ffyrnig am yr rheol yma. Mae e'n anodd yn diwe o beidio canu yn ystod yr oedfa. Ac mae yna garfan o fewn yr eglwysi ar hyd a lled o wlad a'r byd siwr o fod sydd yn dweud yw hwn ddim yn iawn bod ni ddim fod i canu. Dwi'n gallu cweit deall y ddadl pa mae'r fath afiechyd yn cael ei wasgaru hyd yn oed fwy wrth ganu. Ac mae yna rhyw synwyr ond oes yn yr hyn mae'r gwyddonwyr yn ei ddweud. Ac yn iawn i ni ddilyn canllawiau felly pa mae'r reolau'n cael ei rhoi. Ond ddim mynd lawr hyd y trywydd yn ar y funud. Be dwi ddim yn deall yw, yn aml, i chi'n gweld rhain, dwi wedi dod ar draws un neu ddau sydd mor selog. Mae'n ofnadw bod ni ddim yn cael canu yn hi ar arglwydd. Ond ni fydda yn hyfryd, petawn nhw mor selog am beth yw gwir ganu. Mae canu clodydd yr arglwydd, fel mae salmydd yn dweud hyn, rhan fechan tybiwn ni yn o be dwi'n gallu deall, yw'r hyn sydd yn dod allan o'r llais. Rhan fach iawn yw e. Os chi'n gallu canu tenor, bas, alto neu soprano, neu os ych chi'n canu allan o diwn, rhan fach iawn o'r addoliad yw defnyddio'r llais. Ac mor hyfryd yw e, ac mae'n dda, ac yn iawn i ni'n neud, ac i ni'n edrych ymlaen at y cyfnod pan y cawn ail gychwyn canu gyda'r llais. Ond rhan fach iawn hyd y gwela i yw e. Fi'n siŵr fydd yna rai yn dadlau yn erbyn hyn, ond allai ddim yn ei weld e. Dwi wedi bod yn edrych ar hwn ac meddwl, os ych chi'n edrych ar faint yw gwir ganu ac mawl ac clodfori'r arglwydd gyda'r llais, ond nid yw'n wir, mae yna rai ar wely angau ddim yn gallu defnyddio'u llais. A gwae chi os ych chi'n dweud nad yw'n nhw'n gallu canu. Maen nhw'n canu clodydd yr arglwydd. Ar ei gwely angau, saint yr arglwydd efallai, dim nerth yn ei cyrff i agor ei ceg i ganu, clod i ganu pennill o emyn, ond mae ei holl fywydau yn datgan mawl i'r arglwydd. Wrth iddyn nhw gamu o fyd amser i dragwyddoldeb, maen nhw'n canu clodydd i'r arglwydd. Dyna chi ffôl i'w meddwl, mae canu yw dim ond yr hyn sydd yn dod allan o'r llais. Mae yna lot o ragrydd yn gallu bod mewn canu yn does. Ni'n arbenigwyr ar hyn yng Nghymru. Cymanfaoedd canu. Ac eto, llawer ddim yn credu gair o'r hyn maen nhw'n ei canu. Petai nhw'n deall yr emynau i ni'n ei canu, bydden nhw ddim eisiau canu'r geiriau. Dim dyna mawl. Mawl yw'r holl fywyd
ond ydyw canu clodydd yr arglwydd. Rhan fechan yw'r llais pan ni'n cael yr organ yn dechrau'r nodau ac ni'n cael mae'n hyfryd ac yn iawn i'w wneud. Ond rhan fach yw y gwir addoliad yw'r ffordd mae'r enaid yn canu clodydd yr arglwydd ac yn diolch iddo fo. Mae'r salmydd wedi ddeall yn dwi. Mae yn mawrygu'r arglwydd. Mae yn mawrygu'r arglwydd yn ei eiriau, yn ei fywyd, yn ei freuddwydion, yn ei weithredoedd, ym mhob agwedd o'i fywyd e. Ond ni'n feddwl fe'n hyfryd petai gymaint o sel yn yr eglwys at bethau mae bod selog i ganu yn y capel. Mae hwnna'n tic yn y bocs. Mae pawb yn gallu edrych, i chi'n ysbrydol iawn. Mor gadarn bod yn bwysig bod ni'n canu. Ond ni'n feddwl fe'n hyfryd petai nhw'r un mor selog am sancteiddrwydd, am ddiwioldeb, am ymwahaniad o'r byd, o gefnogi oedfa bregethu fel hon, heno yma, bore yma, cynhadledd. Ond ni fydd fe'n hyfryd i weld rhain yr un mor selog, a'r gwir sancteiddrwydd, ac i'r ysbryd glân ddod lawr ac i ddiwygio. Dyna'r sel. Os ych chi eisiau sefyll a brwydro a dadle gyda pobl dros unrhyw beth, dyna'r materion sy'n eisiau brwydro dros yr efengil ei hun, a'r bywyd o sancteiddrwydd. Dyna gwir efengylu. Dys i fe rhai wythnos yn ôl, gwir efengylu, ni'n gwrando ar Lloyd Jones yn dweud, gwir efengylu yw hyn, bywyd o sancteiddrwydd, ac yna eistedd yn y sedd, yn cael anogi'r pregethwyr. Dyna gwir efengylu. Dyna lle sy'n eisiau bod yn selog amdano. Dyna beth yw gwir fawl, tybiwn ni. Falle bod chi ddim yn gallu canu nodyn. Falle bod problem gyda'ch llwnc a fyddwch chi ddim yn gallu canu gweddill eich bywyd. Ond pidiwch chi a dweud wrtha i na fedrwch chi ganu clodydd yr arglwydd yn eich bywyd. Mae'r salmydd wedi ddeall. Mawrygaf di o arglwydd. Mae'n ni fawrygu fe. Trwy gydol y sal, mae'n mawrygu'r arglwydd. Mae'n diolch iddo fe. Diolch i ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Ac yna mae'r weddi'n dod ar y diwedd. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Bron iawn, allech chi ddweud, mae'r emyn yna yn ail ffordd o ddweud y salm yma. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar penawd cyntaf, dyrchefaist fi, ac yn ail iacheaist fi, ac yn olaf cedwaist fi. Dyna chi 3 penawd. Dyna chi 3 penawd sydd yn werth diolch i'r arglwydd. Dyna chi 3 penawd sydd yn reswm i ddod i oedfa. I ddiolch i'r arglwydd. Pam? Pam i ni eisiau diolch i'r arglwydd? Am iddo yn dyrchafu ni. Mae'r salmydd roedd e wedi bod trwy sawl argyfwng yn ei fywyd, ond yr argyfwng fwyaf, allech chi fynd i gefndir y salm a pob math o bethau, a hwnna'n iawn i wneud, ond y gwir argyfwng, yr argyfwng fwyaf oll, yw argyfwng yr enaid. Dwi'n siŵr mi fydda yna lawer yn dadlau yn erbyn hyn, yn sicr yn y byd. Mi fydda nhw'n dweud, dwi wedi bod trwy sawl argyfwng. Ac yn sicr yma nhw, a siŵr o fod mwy na beth dwi wedi brofi hyd yn hyn. Ond mi fyddwn ni dal yn dadle, dyw'r argyfwng gweitha mae dyn yn ei gael ar y ddaear yma, ddim byd tebyg i argyfwng yr enaid. Yr argyfwng hynny, mae rhai yn ei brofi fe cyn. Ond dychmygwch i'r argyfwng y mae enaid heb Grist, heb obaith, yn ei brofi pa mae'r anadl olaf yn agosau. Ac yma'r ymwybyddiaeth yn dod. Dwi'n camu dragwyddoldeb. Dwi ddim yn gwybod ar ba bwynt y mae presenoldeb y dwyfol yn dod, bod y farn yn agosau. Dwi ddim yn gwybod a'r anadl olaf, wrth gamu mewn, dwi ddim yn siŵr. Ond allai ddweud hyn, dyna i chi frawd, dyna i chi argyfwng, dyna chi banig. Be dwi wedi wneud, dwi wedi gadael rhy hwyr, ond mae yn rhy hwyr. Mae'r anadl olaf yn dod, ond dyna chi argyfwng. Ond honna fydde'r argyfwng fwyaf oll, ond mae rhai yn ei brofi fe cyn hynny, cyn yr anadl olaf. Ac felly yr argyfwng fwyaf yw'r eiliad, mae'r enaid yn profi ar gyhoeddiad o bechod. Mwyafrif yn y byd ddim yn sylweddoli bod nhw mewn argyfwng, ond dyna argyfwng pam yr ymwybyddiaeth yn dod. Eich bod chi'n atebol ger bron Duw. Ac mae'r ymwybyddiaeth, mae e'n dod fel llen anferth yn gostwng dros eich enaid chi, dros eich llygaid chi. Mae yna anobaith yn dod i fewn.
Tan hynny mae'r pechadur yn credu ei fod yn byw yn llawen, yn profi rhyw fath o heddwch, ond nid yw'n debyg. Heddwch arwynebol yw, mae'n debyg i'r hyn. Mae Luc yn dweud, Luc 11 adnod 21, pan fyddo i'n cryf arfog yn cadw ei neuad, mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Hynny yw, mae'r un drwg yn cadw yr enaid yn y neuad yma, yn cadw'r un yma yn y neuad, yn y palas o'r enaid. Mae'n eich cadw chi'n dyn tu fewn. Enaid y digred sydd yn llawn llygredd a bryntni. Ond yna, yn y cyflwr o hyder ffals, y fath dywyllwch, heb sylweddoli'r gwir gyflwr, ac yn herio awdurdod Duw, codi dwrn a Duw hyd yn oed, yn gwrthod ildio i Dduw, yn gwrthod gwrandawiad hyd yn oed, ond mae e mewn heddwch, mae e'n meddwl fod yn hapus. Ond nid yw'n wir. Fe fydd y byd yn deffro bore fori os fydd y tywydd mor braf ag yw e heddi. Ac yn sicr os nad oes rhaid mynd i'r gwaith, fydd nhw'n falch, dyna chi gyfle i cael mynd allan i'r hael, neu chydig o jobs yn yr ardd, eistedd yn yr ardd, cynllunio gwyliau, cynllunio pethau, ac yn ddigon heddychlon i byd, ond ddim yn sylweddoli bod nhw'n cadw'n gaeth. Dyna yw'r cyflwr y digred. Dyn nhw'n sylweddoli bod nhw'n mynd ar gyfwng, a maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd, wythnos i wythnos, blwyddyn i flwyddyn, yn meddwl fod popeth yn iawn, ddim yn sylweddoli bod nhw'n gaeth yn y neuadd yma, ac yn tra'n gwneud hynny'n edrych allan efallai ar rhai fel ni, ac yn meddwl dyna chi ffyliaid, yn mynd i oedfa, tair gwaith ar y sil. Pnawn sil o bob amser pan mae y boetha. Mae'n ddwrnod hir, ond dwi'n mae'r byd yn y beth i chi wneud. Beth sy'n mor bwysig i ddod i oedfa? Bydde unwaith yn ddigon, ac yna sy'n chi'n colli ambell un, sef os dyna fel bydde byd yn edrych arno fe, mae newch y mwyaf o'r tywydd braf. Trafod y dynnu, fydd e ddim yn braf cyn ebyn diwedd Awst. Felly os ych chi eisiau mynd pryd hynny, ewch pryd hynny. Ond newch y mwyaf fe, a dyna sy'n mae'r byd. A maen nhw'n meddwl bod ni'n hirt yn dod i oedfa fel hyn. Ac yna os maen nhw'n gweld bod ni'n rhoi ein bywydau'n llwyr i'r arglwydd, maen nhw'n meddwl cadwch bellter o'r rheini. Dyna sy'n mae'r byd yn byw. Ond hyn mae'r salmydd yn ei ddatgan. Yn wahanol. Mae'n dyrchafu yr un a'i ddyrchafodd e allan o'r tywyllwch. Yr un a gododd e allan o'r pydew erchyll. Dyna chi argyfwng mwyaf, i cael eich dyrchafu, eich tynnu allan o'r carchar tywyll di. Dyma chi, mae'r emyn yna'n diwedd, mae'n bob rhan. Wrth fi baratoi, nes i'n meddwl am yr emyn tan mi ddechrau pregethu, diolch i ti yr holl alluog Dduw, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Ond nid dyna sydd yn wir, mae'n garchar tywyll di, mae'n erchyll. Ac i rai, ni'n gwybod, mae pob enaid yn y carchar tywyll di trwy'r amser, ond pa mae'r ymwybyddiaeth yn dod, pa mae'r ysbryd glân yn dod. Nawr i rai, mae'n rai yn cael yr ymwybyddiaeth ei bod nhw yn y carchar tywyll di am gyfnod byr. Mae eraill am gyfnod hyrach, yr rhai am flynyddoedd, yr ymwybyddiaeth yma'r argyhoeddiad yma. Mae'n amrywio, ond un peth sydd yn wir, fe fydd pob Cristion yn gwybod be mae e fel i fod yn y carchar tywyll di. Yr argyfwng yr enaid, y pydew erchyll, pan fod yr enaid trwy waith yr ysbryd glân yn dod i weld i gyflwr, mae'n ofnadw. Mae'n debyg iawn i ni gyd yn gwybod y profiad yma. Yr adeg pan mae rhywun yn agor y llenni yn y bore nawr, yn anffodus, mae rhaid i ni wneud rhywbeth am y peth, ond yn anffodus, dwi ddim yn cael y profiad na bellach, mae rhyw blinds dyn ni yn y ffenestri, a mae'r golau yn dod trwyddo fe i gyd. Yn y nos, golau'r stryd yn goleo'r stafell. Ac yna yn y bore, pan mae'r haul yn codi. Felly dwi ddim yn cael y profiad o rwy'n yn troi'r golau ymlaen ac yn eich dallu chi bellach, ond dwi'n cofio'r adeg pan o'n i mewn stafell tywyll a mae'n brifo. Mae'n brifo'r llyged ac ambell, a chi'n mynd tym bach yn flin os oes rwy'n dod mewn y stafell ac yn troi'r golau ymlaen ac chi wedi bod yn cysgu a mae'r stafell yn dywyll, mae'n brifo yn diwe. Mae rhaid chi gau, mae rhaid chi cuddio'r wyneb, mae chi'n rhoi gobennu dros eich pen chi yn cuddio'r llygaid. Chi'n dweud trwch e bant, mae'n brifo. Ond nid yw e fel hyn i'r enaid, efallai. Dyma be mae'r rhai wedi brofi. Pan yn dechrau deall yr hyn yr ydych, mae pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Mae e'n brifo yn diwe. Dyna naturiol pan mae yna lawer ddim yn licio pregethu'r efengil. Pan mae yna dechrau ymwybyddiaeth
o'r pechod, o'r hyn ydyn nhw. Ac os yw e'n waith ar arglwydd, fe fydd e'n ei harwen nhw at Gris. Ond os maen nhw'n dechrau gweld yma'n licio fe, maen nhw'n ffarnigon i erbyn e. Ac maen nhw'n mynd i ffwrdd, dyn nhw ddim eisiau bod yn rhan o hynny. Pa mae'n brifo'n diw e? Mae'n brifo'r llygaid yr enaid. Ac i hyd yn oed yr un sydd yn dechrau ceisio, mae yna rhyw joi ffwrdd am gyfnod, efallai. Bod nhw ddim eisiau clywed, bod nhw'n dweud, na, dwi ddim yn licio hwn. Mae'n brifo fi, mae'n pregethu yn dderbyn i, mae'n pigo arna i. Dwi ddim yn licio fe. A bob tro oedd e'n dweud rhywbeth oedd yn glanio i lyged arna i, a dwi ddim eisiau clywed hwnna dim mwy. Gyda maen nhw'n mynd gytre, falle deffro'n y nos yn cofio rhywbeth dwedodd y bregethwr. Ac mae'n brifo, ac mae'n codi ofn. Mae'n ei dychryn nhw'n meddwl, na, dwi ddim yn licio hwn. Mae fel rhywun yn troi'r golau ymlaen yn ganol nos, ond brifo'ch llyged chi. Pan chi'n dechrau gweld mae balch ydych chi. Mae e'n brifo. Pan i chi'n dechrau sylweddoli eich bod chi wedi byw bywyd hunanol, ac efallai yn meddwl bod chi ddim yn hunanol, bod chi'n helpu'r tlawd, bod chi'n helpu'r trydydd byd, bod chi'n helpu'r cymdogion, bod chi'n hael eich ffafr i bobl trwy'r amser. Mae pawb yn gwybod gallen nhw alw arno fi, helpu nhw, i chi'n meddwl. Ac dyna'r boen. Dyna'r boen pan mae'r efengil yn dod ac yn gwawrio, pan mae'r enaid yna'n dechrau sylweddoli, mae balchder oedd y cyfan, a hunanoldeb oedd y cyfan, ac eisiau clod oedd y cyfan, ac mae'n brifo, ac yn sylweddoli, mae dim ond pythefnos yn ôl i ni'n sôn amdano, i ni'n sôn am holl fywyd, ac mae'r boen yn erchyll, ac mae'n brifo, ac mae'r pydew nawr yn dod i fod yn rhywbeth afiach. I chi'n dod i weld eich bryntni eich hunan. Nid dim ond pydew o fryntni rhywun arall yw e. Eich bryntni chi yw e. Ac mae'n brofiad ofnadw ar gyhoeddiad o bechod. Pan i chi yn y carchar tywyldi, nid unrhyw garchar yw e. Nid carchar pobl eraill yw e. Eich carchar chi yw e. Ac o gwmpas muriau'r carchar, mae'ch bryntni o'ch balchder a'ch hunanoldeb, eich geiriau cas, eich pob math o bethau, eich breuddwydion. Pan chi'n dod i weld bod chi wedi gosod eich pleserau eich hun yn gyntaf, a chwant. Am gyfnod i'r enaid, pan daw i ddeall ei fod wedi tramgwyddo Duw holl alluog, mae nawr yn dwysau. Pan i chi wedi dod i weld eich pechod a'r carchar eich ynddi, ac nawr yn dod i weld eich bod chi wedi tramgwyddo Duw trigarog. Duw sydd yn estyn allan ei fraich a chibol i chi, ac i chi wedi tramgwyddo fe, heb achos, heb reswm. Duw sydd wedi rhoi byd fel hon i ni, ac eich bod chi wedi anwybyddu fe trwy gydol eich bywyd chi. Ac nawr mae'r ymwybyddiaeth, mae'r carchar yma mynd yn dywyllach. Eich bod wedi torri cyfraith yr arglwydd o'ch genedigaeth. A mae hyn yn dwysau pan yn deall mwy o gariad yr arglwydd, yr holl alluog, ei drigaredd e. Pan yn cael golwg o gynllun Duw, pan i chi'n dechrau dod i ddeall, i'r arglwydd anfon yr unig anedig fab, i dalu'r pris am ein rhyddhau ni o grafangau yr un drwg, o'r neuadd yna, o'r carchar tywyll di. I'n hachub ni o hynny. Mae'r salmydd yn mawrygu'r arglwydd, bod Duw wedi anfon Iesu Grist, y bydd yn anfon Iesu Grist yn achos y salmydd, ond yn gwybod bod yn mynd i ddod, Meseia yn mynd i ddod, ac nawr i ni'n gallu dweud bod mawrygu'r arglwydd am iddo anfon Iesu Grist. Ond mae yn mawrygu'r arglwydd fan hyn, nad yw yr un drwg yn gallu llawenhau dros o mwy. Grandewch ar yr adnod gyntaf. Mawrygaf di o arglwydd canus dyrchefaist fi, ac ni lawenheaist fy ngelynion o'n plegyd. Wel, gallai hynny fod yn gelynion pobl yn sicr, ond beth yw'r prif gelyn? Nad oes gafael gan yr un drwg mwyach ar ei enaid. Dyna chi lawenydd. Ond nid dyna llawenydd y Cristion. Nad oes gan Satan afael arnoch chi. Mae'n eich temtio chi, yn dydi? Mae am eich badlu chi ydy, ond dwi ddim yn rheoli mwyach. Pam mae'r arglwydd wedi fy nyrchafu fi o'r pydew. Mae wedi peri trwy Grist, fy mod i wedi cael achub, ac wedi gosod fy nrhaid ar y graig. Ac nawr, nid yr un drwg sydd yn rheoli mwyach, nid yw ef yn gallu llawenhau, mae'r un drwg yn llawenhau, ond yw dros eraill.
O Salmyn yn gwybod oedd ddim yn gallu tynnu hun allan. Doedd dim byd gallai wneud i lusgo hun allan. A tro ar ôl tro byddai wedi trio yn llithro. Ond mae y mawrygu'r arglwydd am iddo ef, estyn ei fraich a chibol i'r pydew, i'r carchar, a'i ddyrchafu, a'i dynnu allan, am iddo roi ffydd iddo i gredu y gall dod allan o'r carchar tywyll di. Am iddo roi ffydd iddo gredu beth nath Iesu Grist drosto. Ond mae'n un peth i wybod beth mae Crist wedi wneud, ond i ymddiried fod yr hyn a wnaeth Crist drosto yn real i chi. Dyna'r ffydd, dyna'r rhodd sy'n cael ei rhoi i chi. Ac mae'r salmydd yn diolch iddo fe. Mae'n diolch i'r arglwydd am rhoi ffydd iddo gredu yn ei achubiaeth trwy Grist. Mae am i ddyrchafu i safle o blentyn. Mae'n anhygoel yn diwedd. Allen ni fe ymlaen. Mae'r arglwydd yn dyrchafu'r salmydd o fod yn neb, yn fod yn bechadur, i fod yn blentyn i'r holl alluog. Mae'n anhygoel. Dyna'r safle'r Cristion. I ni wedi mabwysiadu, i ni'n etifeddion. Dyna'n dyrchafiad sydd wedi digwydd. Mae'n ddigon hawdd meddwl, mae di-nod ydyn ni, ond diwe. Mae'n ddigon hawdd i ni deimlo, yn yr oes i ni'n byw ynddi, cyn lleied o ddiddordeb sydd yn meddai Duw, i ni teimlo mor isel, yn meddwl, dydyn ni ddim fawr o werth i unrhyw un. Ond dyna beth sy'n rhaid i wneud. Ni'n cofio beth? Cofio hwn. Mae'r arglwydd wedi fy nyrchafu fi yn blentyn i'r arglwydd. Os nad ydw i'n special i neb arall, i ni'n arbennig i'r arglwydd. Dyna beth sy'n wir. Efallai nad oes neb yn chwilio. Chi'n clywed pobl yn dweud ydych pan mae pobl yn cael swydd, bod nhw wedi fel hela amdanyn nhw. Maen nhw wedi chwilio amdano chi, o'n nhw am i chi drial am y swydd. A maen nhw wedi pigo chi mas o filoedd ar filoedd, a mae yna falchder yn does. Falle wneud neb byth chwilio amdano i, sicrhau chi. Dwi ddim yn credu fydd yna awdurdodau addysg yn chwilota'r wlad yn cynnig swydd i fi fel athro. Neu unrhyw swydd, dwi'n gallu dychmygu. Falle fyddai ddim yn special i neb yn unrhyw beth, ond un peth allwn ni ddweud. Hyd yn oes nad ydyn ni'n cyrraedd unrhyw lefel mewn unrhyw ran o gymdeithas. Dyma be mae salmydd yn diolch amdano. Mae'r arglwydd wedi'n dyrchafu ni i beth? I fod yn safle o blant yng Nghrist. I ni'n blant iddo. I ni wedi mabwysiadu, mae yna etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig wedi gadw i ni yn y nefoedd. Dyna chi etifeddiaeth sydd i ni. Dim syndod bod y salmydd. Dwi'n siŵr petai'r salmydd yn fyw heddi. Bydde fe methu aros am wythnos oed fawn. Sa'n credu byddai'r salmydd yn gallu gadael 2 oedfa i fy'n heibio ac esgeluso. Dwi'n yn credu. Mi fydde fe am fod yn bob un oedfa sydd yn pregethu'r Efengil. Pam? Hyd yn oed os nad ni'n gallu canu. Chymod pam? Achos moliant a mawl i'w dyrchafu'r arglwydd wrth i ni glywed hyd yn oed. Wrth i ni ddarllen hyd yn oed. Am y ffordd y mae wedi'n dyrchafu ni o'r pydew erchyll yma. Dyna i chi gan o fel. Wel, yn ail iacheuais fi. Ar ail adnod arglwydd fy niw llefais arnat. A tithau am iacheuais. Dyna i chi gyngor i geisiwr heddi. Mae yna lawer yn chwilio i bob cyfeiriad am ryw help ar gyfer y byd maen nhw'n byw ynddi. Mae angen ryw help i ymdopi gyda'r treialon y byd ac maen nhw'n chwilio yn y llefydd anghywir. Maen nhw'n ceisio am gymorth o bob math o lefydd. Efallai yn derbyn rhyw rhyddhad am gyfnod, ond dyw e ddim yn barhaol. Ac yn sicr fydd e ddim o unrhyw werth wrth gamu i dragwyddoldeb. Dyw e ddim yn dod â gwir gorffwystra i'r enaid. Mae rhai yn troi at grefyddau. Dyw crefydd dim werth i neb. Dyw crefydd ddim yn mynd i helpu neb nag yw. Sydd yn swnio'n od i gapel Cristnogol, ond ydyn ni ddim yn hyrwyddo crefydd. I ni'n hyrwyddo Crist. I ni'n hyrwyddo'r Efengil. Nid set o reolau a cyfarwyddiadau i ni'n ei ddweud. I ni'n sôn am wyrth. I ni'n sôn am yr arglwydd yn dod i enaid rhywun. Dyna beth i ni'n sôn amdano. Nid crefydd, ond mae yna lawer yn troi at grefyddau. Ac efallai yn dod ar ryw lonyddwch am gyfnod, ond fydd e ddim yn dragwyddol. Mae yna rhai yn troi at ffyrdd o wella cyflwr y corff a'r meddwl. Y myfyrio. Hwn yn beth poblogaidd iawn nawr y myfyrdodau yma. Maen nhw'n myfyrio. Mae hwn yn air sydd yn cropio'n lan ym mhob rhan o gymdeithas. Amser i fyfyrio am be?
I fod yn dawel ymestyn cyhyrau'r corff. Cael cyfradd curiad y galon i giro. Mae hwnna'n bwysig. Wrth gwrs bod e'n bwysig i raddau. Dwi ddim yn ei helpu'ch enaid chi yn rhagwyddoldeb. Ond mae yna lot o bwysles yn cael ei roi hwn. Bwydydd iach, ymarfer corff, cerdded cyson wrth gwrs. Mae yna le bach. Ond dwi ddim yn werth tragwyddol. Dwi ddim yn werth i'r enau. Dwi ddim yn werth ysbrydol i neb. Efallai bydd eich meddwl chi teimlo'n well am gyfnod am flwyddyn neu ddwy. Falle am ddegawd. Falle fydd e'n help ar gyfer pethau bach bob dydd. Ond allan ni ddweud hyn. Dim ond yr efengil sydd yn gallu helpu'r enaid wrth wynebu treialon mwyaf bywyd. Beth yw treialon mwyaf bywyd? Camu o fyd amser i tragwyddoldeb. Gwynebu yr holl alluog Dduw y barnwr. Dyna'r peth mwyaf. I wynebu'r arglwydd Iesu Grist. Ar ôl iddo ddod a rhoi i fywyd ar y groes, a rhoi i einioes a cymryd y gosb, tragwyddoldeb o effern ar yr arglwydd Iesu Grist, fel cosb yn ei lle ni, a'i wynebu fe a dweud, doedd dim diddordeb gen i. Dyna'r materion pwysig. Gai ofyn i chi ydy ymestyn cyhyrau'r corff. Bwyta bwydydd o'r archfarchnadoedd drytaf yn mynd i helpu'ch enaid chi. Lla ddweud hyn wrthych chi na. Mae yna bobl anfodlon yn y byd aflonyddus, ond ydyn nhw. Maen nhw'n gorfod chwilio am ryw ffordd i helpu nhw ymdopi gyda bywyd. Rhai yn gorfod teithio a phrofi'r hyn sydd gan y byd i'w gynnig, ond nid yw hwnna yn rhywbeth poblogaidd iawn. Rhaid i fi fynd i deithio, i fi brofi yr hyn sydd gan y byd i'w gynnig, i fi weld pa lwybr dwi eisiau ddilyn. A petawn nhw'n cael canrif ar ben canrif o deithio'r byd. Fydden nhw ddim yn cael yr hyn maen nhw'n ei chwilio amdano. Gwario lot o arian. Athroniaethau'r byd. Gwacter yw'r cyfan. Nid yw yn dod â heddwch i'r enaid. Ond mae'r salmydd wedi troi at yr un sydd yn gallu iachau yr enaid. Dyna'r peth. Arglwydd fy niw. Llefais arnat. Dyna i chi gyngor i rywun sydd yn teimlo pwysau'r byd. Gwacter y byd, ofnau'r byd. Fe drodd y salmydd at yr arglwydd. Fe lefodd ar yr arglwydd, mae hyn yn amlwg, ar ôl profi'r argyfwng, yr ofnau dwys yr enaid. A pan wedi dod i weld tragwyddoldeb heb Grist, a beth yw ei heiddiant mae'r carchar yn dod yn fwy erchyll. Felly mae'n naturiol ond diwedd. Dyma'r cam nesaf yn y ceisio. Ni all y salmydd wneud dim byd ond llefen. Y cri o'r galon. Mor hyfryd petawn ni'n gallu profi cyfnod o glywed fath llefain yn ein hoedfawn. Gai bwysleisio, nid yw'r llefain yma'n gorfod bod yn rhywbeth clywedol eto, fel y canu. Does dim rhaid i ganu fod yn rhywbeth glywedol. Does dim rhaid i ni allu canu. Fe allwch chi weld bod enaid yn canu'r arglwydd heb iddyn nhw i ddod â un nodyn o'i llwnc nhw. Ac felly hefyd y llefain gorau. Mae yna rhai yn licio llefain ac yn gallu wneud e. Ar ôl oedfa falle. Os maen nhw'n gweld eraill yn llefain, maen nhw'n gallu dod ar dagrau, maen nhw'n gallu wneud e, dim trafferth o gwbl. Ac eto gyd, oes dim newid wedi digwydd. Chi'n clywed am rhai sydd yn gwneud proffes eu bod nhw wedi profi ar gyhoeddiad o bechod, ac eto gyd chi dal yn aros am gweld casineb a tristwch am ei bydolrwydd nhw, a'i angrydiniaeth nhw. Chi dal i aros i weld yr edifeirwch. Chi dal i aros i weld yr ymwahaniad o'r byd, ac chi'n gweld fwy a fwy o gynnydd a hyder ym mhethau'r byd. Yn eu proffes nhw, maen nhw'n llawn proffes, ond maen nhw'n llawn bydolrwydd, ac chi'n meddwl, wel, falle roedd y dagrau wedi dod achos chi'n dda iawn yn troi'r tap mlaen. Gan i ddweud hyn, nid cri felly, nid llefen felly sydd gan y salmydd. Y llefen gorau yw nid o reidrwydd yr un sydd yn weledol, ond yr un sydd yn peri fod yr enaid yn llefain. Yr un sydd yn dod o ganlyniad i'r enaid yn gostwng deigryn, y tawelwch yna yn yr enaid, yr anes mwythro yn yr enaid, yn dod o hynny. Mae'n gallu digwydd yn dawel bach yn y sedd.
yr enaid yn llwythog ac yn flinderog, yr anobaith, heb i bod i bale i droi am gymorth am iachad. Ond nid yna y llefaid pan i chi ddim yn gwybod pa ffordd i droi mwyach. Dyna pryd mae'r galon yn crio. Pan nad yw'r galon yn gwybod pa le i droi. Efallai'n trio pob math o bethau, ddim yn gwybod yr anobaith yma. Pan mae'n dyheu am iachad o'r salwch mwyaf angheuol, pechod. Mae'r salmydd yn dweud arglwydd fy niw. Mae'n gwybod pa le i droi nawr, ond yw llefais arnat. Ond am canlyniad sydd wastad yn digwydd. Does dim amheuaeth am y canlyniad. Os yw e'n mynd at yr arglwydd ac yn llefain o'r galon, does dim cwestiwn beth sydd yn mynd i ddigwydd. Yr hyn a ddigwydd pan daw enaid i'r fath gyflwr, pan daw y fath gri o'r galon, pan daw cri o'r fath i'r ffisigwr mawr, yr un sydd yn abal i ddelio â phob afiechyd, ond yn sicr sydd yn abal i ddelio â'r afiechyd gwaethaf oll, eich pechod, i ni'n gwybod, i ni'n credu y mae'r arglwydd yn gallu iachau unrhyw afiechyd sydd ar wyneb y ddaear yma. Does dim cwestiwn am hynny. A fe allai wneud yn wirthiol, fe allai wneud ar yr eiliad olaf, pan mae'r anadl olaf ar fi'n dod, i ni'n credu, heb lewyn ar dafod, y gall yr arglwydd dweud, iachad llwyr i hwn ac fe ddaw. I ni'n gwybod hynny. Nid ni sy'n penderfynu pryd os yw yn newyllus yr arglwydd, ond y pethau bach yw'r hyn i'w gymharu â hwn. Mae'r ffisigwr mawr yn gallu iachau yr enaid o'r afiechyd fwyaf erchyll fuodd erioed, sef pechod. Achos y mae pechod yn lladd yr enaid yn dragwyddol. Nid yw'n ond y corff sydd yn marw o ganlyniad pechod, ond y mae'r enaid yn mynd i farwolaeth tragwyddol. Ac felly mae hwn yn llawer mwy difrifol. A dyna pam rhaid oedd i Iesu Grist ddod mwyn delio â phechod. Ac fe wnaeth y hyn trwy gydol ei fywyd, drwy fodloni gofynion y tad am berffeithrwydd. Fel ein cynrychiolydd, trwy gydol ei fywyd, fel plentyn, fel un yn ei arddegau, fel dyn ifanc yn ystod ei weinidogaeth, fe gadwodd gyfraith yn llwyr. Ac yna, bob cam o'i fywyd bob cam o'r daith, yr oedd yn arwain ar hyd y llwybr i'r groes. Ac yna ar y groes fe gymerodd gosb y tad, yn arllwys ar ei fab, y gosb am ei blant i gyd. Ac felly, i bob ceisiwr sydd yn ceisio rhyddhad o afiechyd pechod, mae yna ryddhad, mae yna iachad llwyr. Dyna be mae'r salmydd yn dweud. Mae e'n canu clod, mawl i'r arglwydd. Diolch i ti yr holl a lluog Dduw am fy iachau. Am fy wneud yn iach yn ysbrydol. Am faddau i mi fy holl feiau, am fy ngolchi yn dy waed. Mae'n diolch i'r arglwydd. Yng Nghrist y mae iachad llwyr, fe golchir pob staen, mae ddeu'r pob pechod, fe lleddfir pob poen a baich. Mae'n cymeryd ein baich ac yn hoelio i'w groes. Dyna beth y mae'r salmydd yn diolch amdano. Wel, yn drydydd ac yn fyr i orffen. Cedwaist fi, adnod 3, arglwydd, dyrchefais fe enaid o'r bedd. Cedwaist fi yn fyw, rhag disgyn ohono fe'r pwll. O pentyra'r salmydd ei ddiolchiadau'r arglwydd. Am ei ddyrchafu, am ei gadw, am ei godi o'r bedd. Bedd ei bechod, bedd tragwyddoldeb heb Grist. Mae'n debyg i Salm 116 adnod 3. Gofidio'n angau am cylchynasant a gofidiau uffern am daliasant, ing a blinder a gefaist. Ond mae'n diolch i'r arglwydd am ei ddyrchafu o'r fath bedd, ei gadw i fywyd. Fe roddodd fywyd iddo yng Nghrist, fe ei bywhawyd ef. Adnod 5 yn dweud hyn, yn ei fodlonrwydd y mae bywyd. O dyna chi fendithion sydd yng Nghrist, yn ffafr Iesu Grist y mae bywyd. Dyna be mae'n dweud, mae yna fywyd i'w gael. Bywyd ysbrydol, lle gynt yr oedd yn ni'n farw yn ysbrydol, mae yr arglwydd yn ni'n bywhau i weld rhyfeddodau yr efengil. Bywyd tragwyddol. Yng Nghrist y mae bywyd tragwyddol i'w gael. Mae'n agor y glwyd, mae'n agor y ffordd i'r nefoedd. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy o fyd wedodd Iesu Grist, ei hun. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Os i chi eisiau gwybod beth yw'r ffordd gywir,
yr ateb yw Crist. Os ych chi eisiau gwybod beth yw'r gwirionedd, yr ateb yw Crist. Os ych chi eisiau gwybod sut gallwch chi cael bywyd, yr ateb yw Crist, achos mae Crist yn dweud, does dim un ffordd arall ond trwy fi at y tad. Mae am i bawb ymuno gydag ef. Mae'r salmydd am i'r saint, cenwch adnod 4, cenwch i'r arglwydd ei saint ef. A chlod forwch wrth goffadwriaeth ei sancteiddrwydd ef. Cofiwch. Cofiwch am ei berffeithrwydd, am berffeithrwydd Crist, am ei sancteiddrwydd, am yr hyn a wnaeth trosto, yr hyn oll a wnaeth ei gyfiawnder pur yn bodloni'r tad. Gall y cyfnod o argyhoeddiad o bechod deimlo fel oes, sy'n ni'n gwybod, mae hwnna'n wir ond diwe, i rywun sydd yn ceisio nawr, efallai sy'n gwrando, sydd yn ceisio iachawdwriaeth. Grandewch ar y 5 adnod, dwi'n siŵr allan i ddehongli fe fel hyn, canis enid fechan y bydd yn ei lyd, yn ei fodlonrwydd y mae bywyd, dros brynhawn yr eris wylofain, ac erbyn y bore y bydd gorfoledd. Fel y sawl sydd yn sal yn ystod oriau hir y nos. O mae wir ond diwe, mae pob munud yn teimlo fel oes. Pa mae'r bore yn dod, pa mae'r wawr yn torri. Dyna chi ryddhad i rywun sydd yn sal. I chi'n gwybod fydd yna bobl o gwmpas falle fydd yn gallu helpu chi. Chi'n teimlo well yn y dydd, ond mwy felly yn ysbrydol. Ar ôl fod trwy cyfnod o dywyllwch a'r gyhoeddiad o bechod, ofnau'r bedd, tragwyddoldeb, heb grist, heb obaith, heb bwrpas. Ond dyna pan ddaw toriad y wawr. Pan ddaw goleini Iesu Grist, o Malachi 4 adnod 2, ond hael cyfiawnder a gyfyd i chwi. Yr rhai ydych yn ofni fenw a meddyginiaeth yn ei esgyll. O dyna chi wawr. Dyna chi gyfnod pan daw goleini yr efengil, pan mae'r wawr yn torri. Cymerwch gysur os i chi yn ceisio. Dyma chi adnod hyfryd yn Philippiaid 1 adnod 6 gan fod yn hyderus yn hyn. Y bydd i'r hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da i orffen hyd ddydd Crist. Os oes gwaith o'r arglwydd wedi ddechrau. Os mae fe sydd wedi agor llygaid yr enaid i weld eich pechod. Os mae fe sydd wedi'ch tywys chi ar hyd y llwybr yma, a mae'r baich yn trymhau, ond wedi chi wedi dod, rhywsut chi wedi dod at droed y groes, chi wedi clywed am y groes, chi wedi clywed am Iesu Grist, chi wedi clywed bod na ateb i'ch pryderon, i'ch ofnau chi, i fywyd, i farwolaeth, i dragwyddoldeb, ac yna, i chi ddim yn gwybod sut, efallai bod chi wedi cael eich gwahodd, efallai yn gwrando ar y we, efallai yn darllen llyfr, ond rhywsut i chi wedi dod, ac i chi yn ganol y carchar yma, ond yna chi'n gweld goleini bach fan hyn, ac chi'n gweld Crist ar y groes. Ac mae'r wawr yn torri. Ac mae goleini'r efengil yn goleuo yn eich enaid yn y carchar. Ac mae'r fraich yn dod mas. Ac yn eich chi'n cael ffydd i afael yn y fraich. Ac mae'n eich tynnu chi allan. Dyna chi gyfnod. Achos yr addewid arall sydd yn Ngaerdydd hyn, y sawl a ddaw at o efnis bwryr ymaid byth. Y sawl sydd yn dod i'r fan honno yn llwythog, yn flinderog, yn crio, yn llefain, arglwydd iachafu. Mae yna iachad, mae yna fyddeiant. Ac am orfoledd i'r pechadur a fyddeir. Am orfoledd pan caiff gyrraedd penidaeth, pan caiff gyrraedd y nefoedd. Ond dyna chi orfoledd pan mae ffydd yn cael ei rhoi, a mae'r baich o bechod yn diflannu, ac mae Crist yn ei hoelio i'w groes ef. Ac mae'n derbyn maddeuant. Dyna be mae'r salmydd yn ei ddarchafu fan hyn. Mae'n darchafu'r arglwydd am achubiaeth. Am bopeth arall hefyd, achubiaeth drwy fywyd hefyd. Taith y Cristion, allwch chi edrych ar y salm hefyd fel taith y Cristion. Ond nid yw'n wir fe fydd y Cristion yn diolch i'r arglwydd trwy gydol ei fywyd. Am achubiaeth. Fydd e byth yn mynd yn ddiflas. Dyna pam dyw'r gwir Gristion byth yn diflasu ar glywed yr efengil yn cael ei ffrygethu. Dyna pam dyle'r efengil cael ei ffrygethu bore pnawn a nos. Ni'n dod â dysgeidiaeth mewn o dro i dro. Yr efengil sy'n bwysig. Dyna beth mae'r Cristion yn dod nôl. Dyna wrth fynd i gysgu. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am faddau fy mhechod. Achos na ddeffrau yn y bore fyddai yn rhagwyddoldeb. Nid oherwydd pwy ydw i. Nid oherwydd fy ngweithredoedd i. Ond oherwydd Crist. Dyna sut mae'r Cristion yn gallu deffro yn y bore. Yn gwybod beth bynnag a ddaw ar hyd taith y diwrnod.
Pa bynnag dreial ond, pa bynnag anhawstera, pa bynnag ofnau, beth bynnag a ddaw, un peth a gwybu, y mae ei enaid yn saff yng Nghrist, a dyna be mae'r salmydd yn dweud, mawr a gaf di o arglwydd, canis dyrchefaist fi, ac ni lawen heaist fy ngelynion o'm plegyd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio Dduw o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleued deiar lydan. Halleluia, amen. O Dduw, turdyn plith, bendithion ni diogela ni, gad i ni weld ffrwyth mawl a clod i'th enw di, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gwni aros ar ein heistedd i wrando recordiad o'r emyn rhif 549, disgyn Iesu o'th gynteddoedd lle mae moroedd mawr o hedd. 549. Bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen. We hold all into the whole next stories